so now this is the data SPSS adet.sav. So we already calculate it before, which is the SPSS stress. SPSS stress pula. Stress score. So the stress score are being identified as follows, iaitu pengiraan dia adalah you are going to sum up ataupun tambahkan semua markah daripada Y1 until Y7. Correct or not? Correct kan? Okay, and then if I'm not mistaken, I also provide the syntax for you before, right? Or I'm not sharing it yet. Saya tak share lagi kot, betul tak? Saya dah buat tapi saya tak share, betul eh? Saya kata nak letak kat GitHub, saya tak buat Tak apa, nanti saya akan buat lah. Sebab tak ada yang remind, dia kena remind. Encik, itu syntax mana? Nanti saya akan forward kalau saya terlupa ya. Alright, so now I already opened the syntax file. So as you know, the syntax are meant for you to record your step of analysis. So if you want to use the syntax, it's very advisable to do it. And then you can also include your syntax inside your appendices so that your examiner will know and understand what kind of analysis that you are already embarked with. Oh, kat sini saya tak cerita lagi normality Oh, belum. Okay, never mind. So now I'm going to do it in a robust setup so that you can get the gist of the analysis lah. So the first one, before we begin of any analysis, you need to do some sort of data cleaning and also data transformation, data manipulation. So data manipulation, data cleaning ni kita dah buat kat sini lah. Kalau anda perasan, kita dah compute of the hazard score, kita dah compute of the stress score, and then we also compute the hazard and the stress score together. So now we got already following details lah. Dan kita ada x3.cat ni adalah example of how we want to change the value of the people punya age based on the numerical data. So saya akan tukar sekarang ni dua benda, iaitu stress kepada bentuk categorical. So ini adalah salah satu ulang kaji lah daripada previous demo. So first of all, you go to the transform and then you go to the recode into different variables. So this is the first example of how we want to transform the data from the numerical data into categorical data. Why we do that? Why we do that way? Kenapa kita sengaja menggunakan data yang kategori pula sedangkan kita ada data numerik? Anda kena ingat ya tuan-tuan dan puan-puan, jika data itu namanya demografik, demografik anda ada dua jenis data kan, ataupun dua jenis SM, skala, betul tak? Ada data demografik yang memang data itu numerik, betul tak? Ada data demografik yang memang bukan numerik, iaitu contohnya gender kan. Gender adalah data kategori. So anda memang tak boleh nak membuat apa dia? Relationship. Correlation ni ataupun relationship ni memang anda tidak akan boleh buat kepada data yang kategori. Tak boleh. Sebab apa? Data kategori tidak ada maknawi pada nombornya. Faham tak? Bila awak letak male, female, 1, 2 tu, dia tidak ada makna pada nombor tu. Dia hanya indicator kepada otak komputer so that they understand that the value is actually correspond to this group. Okay. Therefore, we need to do some sort of non-parametric analysis named as chi-square. Tapi, masalah chi-square ni pula, seperti yang anda telah saya perjelaskan tadi, dia adalah non-parametric. Dan penggunaan chi-square ni adalah menggunakan rates ataupun proportion. Dengan kata lain, data dia adalah jenis data kategori. So kalau anda nak gunakan data numerik dan juga data kategori, so salah satu anda kena sacrifice. Dalam contoh ni, kenapa saya cerita benda ni? Sebab saya nak bagikan contoh. Macam mana kita nak kaitkan stres dengan gender? Salah satu cara yang paling senang adalah anda mengkonvertkan stres ini kepada girl ke group? Group. So bila anda convert stres ni kepada group, so dia akan ada IV sebagai kategori, dia ada DV sebagai kategori. So bila IV dan DV mempunyai skala pengukuran yang sama, scale of measurement, which is the same scale of measurement, therefore you can use the chi-square yang nombor 2, testing of the independence. Anda boleh menguji darjah kebersandarannya. Faham tak ni? Kenapa kita sengaja ataupun kenapa approach of our analysis is needed to categorize the numerical data? Because we are also keen, we are also want to analyze the relationship or association between the independent variable, which is the categorical data, with our dependent variable outcome, which is numeric. That means we need to transfer it first lah into the categorical function ataupun categorical form.
Alright, so to do that, basically go to transform and recode into different variables. So this is the primary step of how you want to change anything from the numeric data into the categorical data. Transform and then go to the recode into different variables. And then after that, we have this kind of tables that indicate us to put the input variables and also the expected output variable that we want to produce. So you have to choose the stress level because we know already the stress is in the numerical data. And then we are needed to name our output variable. Means that dia akan diubahkan kepada satu nama lain. So you bagikanlah nama dia stress.cat. So cat means categorical. Faham SPSS.cat. And then you are going to click the change icon ataupun change radio button over here lah. So the stress are going to be changed into stress.cat. Means that data numerik ni tadi akan berubah menjadi data kategori. So now we are going to proceed with another one, which is we call it as a old and new. This is way of teaching the computer algorithm what kind of data that computer should perceive, and please recode it, please change it into this category. Okay, so to do that, I'm going to use the lowest range and also highest range. Sebab saya nak pecahkan kepada dua group je. Group yang stress, group yang tak stress. Faham Okey, tapi anda juga boleh pecahkan kepada beberapa kumpulan lain. Sebab ini semua, kotak ini, nampak perasan tak saya punya cursor yang sedang berjoget ni? Ini semua dipanggil sebagai old values. Maknanya, setup kepada data lama kita. Faham tak? Contoh anda nak tukar data pun boleh. Anda nak tukar data nombor 5 kepada 1. Siapa yang kata sangat setuju, menjadi markah dia rendah. Boleh juga. Anda boleh tukar lah. You can recode. From 5 to be change as number 1. Example Tapi dalam this case, we are going to change the numerical function, which is kita nak ubah siapa-siapa yang markah dia kurang daripada 7, yang ini kita akan kategorikan dia sebagai kumpulan 1. Ini contoh sajalah ya. Saya ambil contoh yang paling mudah lah, iaitu menggunakan DASS. Dia dah bagi dah low, mild, moderate dengan severe. Dia ada dia punya pengkelasan lah, markah-markah dan juga stress tu indikasi dia apa. Saya buat dua je senang. Stress ataupun tak stress. So saya akan letak 7 dan saya akan letak 1 dalam new values. Kalau anda nampak ni ada dua kotak kat sini. Nampak tak kotak ni? Okay, so apa yang terjadi sebenarnya kat sini, kita memberitahu komputer, we are actually teaching the computer, wahai komputer, please make sure that you scan all of the data and indicate anyone or any data that belongs to less than 7, please recode it into number 1. Itu dia punya maksud dalam bahasa Melayu lah. And then we can go over here. Sorry, kita kena tekan add dulu supaya dia masuk kat sini lah. So old values akan being changed into the new values as this kind of algorithm. Dia akan ubahkan data ni based on this function lah. Lowest true means that siapa yang kurang dari 7 akan jadi kumpulan pandai. Kemudian kita boleh gunakan another one, which is we call it as the range value through highest. So this is another one, which is I'm usually using this one lah, 7.01, to make sure that it is confirmed more than 7. I'm going to categorize it into the different condition or different values, which is number 2. Now I'm going to click the add button. So we have two different group that already been assigned based on the computer algorithm, and they will scan through all of the data and make the new variable belongs to that particular data. Faham tak? And then we can just click the continue radio button over there. And usually, as I mentioned to you before, I'm not going to click the OK button. Despite of that, I'm going to click the paste radio button over there so that I can generate a new syntax for you. And the syntax is already done. And I'm going to put some notation lah. So this is the example of recode data, change from numeric into category. So now I have already the functions, but it is not being generated yet. Therefore, I need to highlight and go for the Control R, or I can run the selections of my selectable highlight lah. Which is in this case, saya akan tekan butang hijau ni, dia akan keluar satu column baru yang dinamakan sebagai stress.cat. Okay, please do it now. I'm going to repeat it again after this. So after that, do not forget to put the values. So satu saya letak low lah. Okay, ataupun no stress lah. Yang kedua saya akan letak stress. Macam itulah. As simple as that. Kemudian saya tekan OK dan saya pergi balik kepada data view dan saya akan nampak ada stress dan juga low. Saya akan pergi kepada value label dan saya boleh change accordingly. Jika dia berubah-ubah dan berjoget-joget seperti ini, maka benarlah apa yang anda lakukan. Okey, saya akan tolong anda untuk buat sama-sama
sekali lagi sementara saya produce this video.